Ҫак тӗлпулура чи хакли, чи кирли паянхи кун мӗнле малалла Раҫҫей ҫӗршывне малалла аталантарассине, мӗнле ӑна ҫирӗплетсе пырассипе ҫыхӑнтарчӗ. Ҫав шутрах ӗнтӗ шаннӑ ҫыннисем хӑйсен хумхантаракан ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Ҫав шутрах ӗнтӗ чи малти вырӑна тухса тӑчӗ вӗренӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ, воспитани ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Ҫав шутрах чи малта ӗнтӗ тухса тӑрать шкула малалла мӗнле аталантарасси, шкулта вӗрентекенсене, воспитательсене мӗнпе хавхалантарса вӗсен шалӑвне малалла ӳстерсе пырасси пирки. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ чи малти, чи паллӑ вырӑна тухса тӑчӗ пулас ӑрӑва аталанса, воспитани илсе пурнӑҫа тухма майсем туса парасси пирки. Эп шутланӑ тӑрӑх, паянхи тӗлпулу пуриншӗн те питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн малашлӑх, паллах ӗнтӗ, пирӗнтен ҫак суйлавра мӗнле сасӑланинчен килет. Владимир Владимирович Путинпа тӗл пулаччен эпир сакӑр ушкӑнра пайланса калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Эп ҫав культурӑпа искусство ушкӑнӗнче пултӑм. Унта паллӑ артистсем, композиторсем питӗ нумай ӗнтӗ. Раҫҫейри мана питӗ килӗшрӗ. Унта нумайӑш, нумай артистсем, режиссерсем, композиторсем Раҫҫейри регионсенчи культурӑна аталантармалли пирки калани мана питӗ савӑнтарчӗ. Паянхи тӗлпулура та Машков актер ҫавӑн пирки ыйту хускатрӗ те Владимир Владимирович чӑнах та ялсенчи культурӑна аталантармалла пӗтӗм регионсенче.